АллахӀ Дала ийман диллинарг иза дийна стаг лору, велла валахь. Амма ийман диллазниг иза велла лору Дала дийна валахь. Масала, Дала къаьстийна шен некъа тӀехь дӀакхелхинарш. Масала, Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Шуна ма моттийла, аьлча тӀаккха аша аланенна ма олийла, шен некъа тӀехь дӀакхелхина болу нах белла бу. Дала боху тӀаккха, эццахь саца ца соцу Дала, кхидӀа боху: بل أحياء عند ربهم, муххале а уьш дийна бу шуна, шайн Делан гергахь, шайн Далла гергахь, يرزقون, дийна хилар совнаха юуш молуш. Делахь шу хьекъалш цкъа чунна тӀехкхуьур дац муха. Амма бакъдерг цхьаъ ду, шен некъа тӀехь дӀакхелхинарш дийна бу, белла бац, цул совнах юуш молуш бу. ХӀунда аьлча ша дийначо бен ма ца юийца, я дийначо бен ца молу. Цигахь аятехь хӀун боху аьлча Ӏеламнаха, массо а хӀора бусалба стаг ву дийна, велча а, кхелхича а. Амма Дала шен некъа тӀехь дӀакхелхинарш хӀунда билгалбаьхна хьуна аьлча, иза гуттар а чӀогӀа деза долу дела. Цхьатера вац боху Дала. Шен цхьа белгало, шен цхьа бух болуш лелаш верг и, Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен лаамна тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш верг и, шайтӀо шена боьха Ӏамал хазйина, и шиъ цхьатера вац шуна боху Дала. Бусалба стаг, масала, муха хир дара, массанхьа бода бу, амма хьоьгахь чикх бу. Нахана гуш хӀума дац, ша мича баха беза, мича бахка беза, хӀун мичахь ю нахана ца хаьа. Амма хьоьгахь чикх бу. Хьо и серло эцна лелаш ву. Хьо бахьана долуш, ахь багош болу чикх бахьана долуш, хьан карахь болу чикх бахьана долуш, нахана гуш бу неӀ. Мичахь къозкъолг ду хаьа царна, мичахь ор ду хаьа царна, мичахь туьппалг ю хаьа царна, мичахь тӀулг бу хаьа царна, лаза ца бала, таса ца бала, чу ца эга. Ахь гойтуш йолу серло бахьана. Цу кепара бусалба стаг керста нахана юкъахь хуьлу серло. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаршна хилла и сифат чӀогӀа. Цхьаъ цунна тӀе веана, ша верриге цхьацца шен хӀумаш дуьйцуш хилла. Бес-бесара, кепа-кепара, амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъ Ӏаш гина. Эцу керста стага тӀе а хьаьжжина аьлла цуьнга. Цуьнан юьхьо харцдерг ца дуьйцу. ХӀокху стага харцдерг дуьйцур долуш стаг вац иза. ХӀара стаг даиман бакъдерг дуьйцур долуш стаг вац. Цуьнан юьхь тӀе а хьаьжжа. ХӀунда? Цуьнан юьхь тӀехь нур ду аьлла, иза керста волушехь. Цуьнан юьхь тӀехь нур ду аьлла. Бусалба стаг муха хуьлу аьлча, шен юьхь-сипате ма хьаьжжина, бусалба стаг цуьнга тӀехьоьжучо го кхечунна, хӀара стаг ямарта вац, хӀара стаг аманат лардийр долуш ву, хӀара стаг тешаме ву, хӀара стаг диканиг бен эр долуш, дийр долуш вац. ХӀара стаг дика стаг ву олий, юьхь-сипат ма гинна, цуьнан юьхь-сипат тӀехь нур гуш хуьлу бусалба стаг. Кхуьнах теша мегар ду, хӀара накъост, ваша, доттагӀа хир ву. Кхуьнга хӀуъу дийца мегар ду, кхуьнга хӀуъу аманат дӀадала мегар ду олий, бусалба стаг иштта го. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхиболу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, иштта гуш хилла. И стенна дуьйцуш ду вайна цу хьадисашкахь, аяташкахь бусалба нах тешаме хила безаш хилар? ХӀунда аьлча ислам дин иза ша тешаме ду. Цундела ду ислам динехь делла долу дош лардан дезаш ахь и керстан деллехь а. ХӀунда аьлча ахь нагахь санна керстан делла долу дош лар ца дахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ялсамане хьожа кхетар яц аьлла. ХӀунда аьлча цо бусалба нах, уггар хьалха бусалба дин тешам боцуш тӀедаьккхина дела. ТӀаккха Дала боху: «أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا». Цхьатера вац боху Дала. Ша велла хилла волу, амма ша денвина, ша денвина, муха денвина цо? «جعلنا له نورا». Ша цунна нур делла. Ша цунна нийсо елла, ийман диллина ша цуьнан даг чу, Къуръан довзийтина ша цунна. «يمشي به في الناس». Юха цу нурций, цу чиркхций, цу ийманций лела иза нахана юккъахь. Аьлча масал йина ву иза. Нахе диканиг де олу цо, шен дегӀаца диканиг гойту цо. Шена ала хӀума а ца хуьлуьйту цо. Жима а я доккха а ларлуш ву и массочу хьарамнах. Масала, ша цхьаъ дечу хенахь, дӀавала хьо селхана иштта ма вара, ала хӀума ца дуьту цо шена. ЦӀена ву иза, нур ду иза даиман. كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Амма кхиниг санна вац и, боху Дала. Важа муха? Боданашкахь лелаш ву, цу чуьра цкъа а ара вер воцуш. ХӀара аят Хьамзатах, радияллаху Ӏанху, Абу ЖахӀлий хьокъехь доьссина ду боху. Хьамзат велла вара, аьлча керста вара. Амма Дала ша денвира боху иза, цуьнан даг чу ийман тесна. Дала денвира боху ша, цуьнан даг чу ийман тесна. И денварал совнах Дала шен динехь къахьоьгуш хилийтина иза. ШахӀидашна хьалхаваьллачарах хилийтина иза. Шен дин тӀехь и лардеш, и дӀахӀоттош, цунна дуьхьал бевллачарах леташ, цу тӀехь дӀа а кхалхийтина иза. Цу кепара Дала денвар совнаха, и шен дин дӀахӀоттош къахьоьгуш хилийтар совнаха, и шен дин дӀахӀоттош цу тӀехь кхалхар делла цунна. ШахӀиди хьалхаваьлларг волуш ша. Оццул чӀогӀа доккха дарж делла цунна. Хьажал, кху аято гойтуш ду нур цхьаъ хилар, боданаш дуккха хилар. Дац цхьана ши неӀ, кхо неӀ, 10 неӀ нийса, хӀокху некъа тӀе ваьлчий хьо цу ялсамане дӀакхочуш, догӀу некъа тӀе ваьлчий цу ялсамане дӀакхочуш. Дуьнен чохь хуьлу и хӀумаш, масала, догӀу гӀала ю, цу гӀале тӀе боьдуш цхьаъ, шиъ, кхоъ неӀ бу. Хьаьвзина берг, нийса берг, генахула берг, уллехула берг, боца берг, беха берг. Амма ялсамане иштта яц. Ялсамане тӀебоьдуш нийса цхьа неӀ бу, ислам дин. Ялсамане тӀевуьгуш нийса цхьа жайна ду, Къуръан. Ялсамане тӀевуьгуш нийса цхьа пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча. Цунна тӀехь хӀотта а везаш. ХӀинца, масала, хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш дийна хиллехьара, элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ша берриге а ма бара, тӀаьхьахӀитта безаш, ийман дилла дезаш болуш, элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо хӀун гойту, и серло цхьаъ бен ца хила. Амма боданаш дукха бу. Таханлерчу дийнахь бен кхаччалца ширкаш, керстаналлин некъаш дукха бу, инзаре дукха бу. Шайн цӀуйш лаьцна, делой бу бохуш, малхан Ӏибадат деш, седарчашна Ӏибадат деш, цӀаран Ӏибадат деш, бежан Ӏибадат деш. Дукха нах бу таханлерчу дийнахь кху дуьнен чохь. Эзаршкахь, эзаршкахь. Амма АллахӀ Дала цу боданашах Шена луург ара а воккхий, Шен цхьана серло чу вуьгу. Иза АллахӀан боккха къинхетам бу, доккха ниӀмат ду. Хьуна гиний шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина лелаш волу стаг. Аьлча шайтӀано хаза до цунна шен лааман тӀаьхьа хӀотта. Къахь до цунна ислам динна тӀаьхьа ваза. Къахь до цунна шайтӀано ислам дин тӀаьхьа ваза. Цо ладугӀу, я АллахӀе ладугӀу цо, я шайтӀане ладугӀу цо. АллахӀе ладогӀахь, шен нийса некъа тӀехь соцу иза. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Баккъала а шайтӀан хӀилла гӀийла ду шуна, боху Дала. ШайтӀа ша чӀогӀа гӀийла хӀума ю, ахьа нагахь санна и дӀататтахь. И чӀагӀло ахьа и тӀе мел озадо. И чӀагӀло ахьа тӀе мел озадо. И чӀагӀло хьо цу шена муьтӀахь мел хуьлу. Нагахь санна стагга нагахь санна хилахь, шайтӀанна муьтӀахь ца Ӏуш шозза цо аьлла долу хӀуманна, иза АллахӀ дӀататтам болуш кхерам хьал ду цуьнан. ХӀунда аьлча АллахӀан гена волуш ву иза, шайтӀан герга воьдуш ву иза. ولا تتخذوه وليا. Аша ма лоцийла и шайтӀа шун моттагӀа, шайна доттагӀа. إن الشيطان عدو لكم, баккъала а шайтӀа ду шуна шун мостагӀа, فاتخذوه عدوا, аша иза тӀаккха лоцийла мостагӀа. Аьлча аша шайтӀаца мостагӀалла лоцийла. ТӀаккха муха лоцуш ду ахьа иза? ШайтӀа хьуна тӀе а догӀу, хьоьца хабар а ца дуьйцу цо, я хьуна и гуш дац? ТӀаккха муха лоца дезаш ду ахьа цуьнца мостагӀалла? Цо хьуна даг чу хӀумаш туьйсу. Хьуна хаа ма хаьа хьарам дерг, хьанал дерг, хьайна тӀехь дерг, хьайна тӀехь долу важибаш девза хьуна, суннат девза хьуна. Айхьа дан дезарг хаьа хьуна. Цхьа дерг Дала хьуна фитӀратехь чудиллина ду, масала, ахь ширк дан дезаш ца хилар, ахь ша цхьаъ ван везаш хилар. Амма шайтӀо хьуна хьоьху, ширк хьоьху хьуна цо, керстаналла хьоьху хьуна цо. Хьо цунна тӀаьхьа вогӀуш валахь, хьо шайтӀанна тӀаьхьахӀоьттина ву, цуьнах дӀахада боху Дала. Ахьа и мостагӀа лацар и муха ду, цунна хьо Ӏеса хуьлу. Хьайн даг чу цхьа хӀума диъча, ахьа и мостагӀа лацар муха ду, хьуна даг чу цхьа хӀума догӀу, хьожа хьо, хьайн даг чу диъна долу хӀума нийса ду я дац. ШарӀаца догӀуш ду я дац. Нагахь санна хьуна даг чу диъна долу хӀума ШарӀаца догӀуш дац и, хьуна и даг чу хӀума теснарг шайтӀа ду. Ахьа иза дӀатутту, ахьа и ца до, цу кепара ахьа шайтӀаца мостагӀалла лаьцна хуьлуш ду. И шайца нур доцуш берш, уьш муьлш бу, уьш иштта мунафикъ нах бу. Мунафикъ нах хӀунда бу аьлча, нур доцуша, нурра цуьнан бух дог ду. Амма мунафикъ нехан дегнаш чохь ийман дац, аьлча тӀаккха нур дац. Цара тӀохленаш лелайо, уьш сих-сиха гучу а болу. Уьш муха бу аьлча, цхьа сих богуш чикх гиний шуна? Сих богу чикх. Цара шегахь ийман ду олий тӀохал гойту, сих яг йолу сиримка муха хир яра, эцу кепара сих воге дӀаволий. Аьлча цуьнгахь долу нур дукха ца лаьтта. ХӀунда аьлча бух боцун дела цуьнан даг чохь. Даг чохь бух бац, цо ийман тӀохалахь маттаца бен ца гойту. ТӀаккха хьуна и цо хьадуьйцург бен ца хеза дела, хьадуьйцург бен ца го дела, цуьнан даг чохь дерг ца го дела, хьуна иза ийман долуш ву моьтту. Амма цо гойтуш йолу серло сих дӀайов. Цо гойтуш йолу серло сих дӀайов, хӀунда? Бух боцун дела. Бухахь и нур хьадолуш бух бац. Ткъа и нурра цӀаьллиг цӀа дӀа ца долу, ийман дина волу стеган даг чохь ийман мел ду. Цхьа шеко яц, ийман доккха долуш хуьлу, жима долуш хуьлу. Цуьнан ийман даг чохь доккха далахьа, нур цуьнан дегӀа тӀехь, дуьхьа тӀехь доккха хуьлу. Жима далахьа, жима хуьлу. Доцца аьлча, даг чохь долу иймане хьаьжжина, дегӀа тӀехь нур хуьлу цуьнан. Эхарт дийнахь эр ду мунафикъ божарша, мунафикъ зударша: «Хьовсийша тхоьга, хӀай ийман диллина болу нах! Шоьгара цхьа асар, цхьа жиммал нур хьаоьцур дара оха, тхайх кхета, хӀунда декъала хила бохкуш бу уьш». ХӀунда аьлча: «يوم تبيض وجوه وتسود وجوه». Эхарт дийнахь хир бу нах шина кепара. Шайн яххьаш кӀай йолуш нуьре, шайн яххьаш Ӏаьржа йолуш ирча, бодане. Цаьргахь эхарт дийнахь нур дац цу мунафикъ нахегахь. Дуьнен чохь цара ламаз динчехь, марха кхаьбчехь, Къуръан дешчехь, хьаьжцӀа баханчехь, цул совнаха хала а долуш долу джихад динчехь, джихад дешчехь хуьлу мунафикъ нах. ХӀунда хир дац цаьргахь нур? Даг чохь ийман ца хилла церан. Даг чохь мунапикъалла хилла церан. Я Делан дуьхьа ца дина цо иза, я ша вазван дина цо, я бусалба нахана юкъахь мотт бетташ, бусалба нахана, бусалба дин зе деш, керста нахана гӀо деш, церан кӀилло хилла иза. Амма вайна ца хаьа и иштта хилли, АллахӀана ма хаьа иштта хилли. Цундела Дала вайна тӀехь хьесап деш ду, даг чу хьаьжжина, тӀохалахь йолу Ӏамалца а ца деш. ТӀохалахь йолу Ӏамалца хьесап до, даг чохь дерг цӀена хиллехь. Амма ахь тӀохалахь мел чӀогӀа дика Ӏамал ярх, даг чохь и Делан дуьхьа ца хиллехь, даг чохь ийман ца хиллехь, цунна ша йина йолу Ӏамалах бала пайда бац. Цунна хуьлуш дерг а муххале зе ду. Ша йина йолу Ӏамало ялсамане муххале вуьгур вац иза. Цул совнаха и гӀонвег ю жоьжахате. Ткъа хӀо мунафикъ нахегахь нур хӀунда дац? Дуьнен чохь ца хилла дера церан нур. Амма ийман диллина волу стаг, хӀокху аято вуьйцуш верг, иза дуьнен чохь ву иза нуьре, эхарт дийнахь ву иза нуьре. Бусалба стаг даиман ву дийна. Дуьнен чохь, кошахь, эхартахь даиман дийна ву иза, даиман самукъане ву иза. Даиман массо а чу хьолехь Далла везаш ву иза. Амма эхарт дийнахь керста стаг дуьнен чохь, кошахь Далла даиман ца везаш ву иза. Дуьнен чохь ца везаш ву иза, кошахь ца везаш ву иза, эхартахь ца везаш ву иза. Эхарт дийнахь шена нур хила лууш верг, шеца серло хила лууш верг, шена къинхетам хила лууш верг, цо дуьнен чохь хилийта деза и шена. Дуьнен чохь шен дог цӀандан деза цо. Дуьнен чохь нисвала веза иза. Дуьнен чохь шен даг чуьра керстанал, мунапикъал дӀадаккха деза цо. Цу чу ийман дилла деза цо АллахӀан пурбанца, тӀаккха хир ву иза дуьнен чохь нуьре, кошахь нуьре, юха эхартахь нуьре. Амма дуьнен чохь шу шайна ма-тов лелийра, шаьш бусалба ду бохуша, шу керста лелийра. Шаьш бусалба ду бохуша, шу керста лелийра. Дин чуьра ара волуш волу Ӏамалш аш йира. Керста нахана гӀо аш дира. Керста нахана балха шу дахара. Керста нахана вежарий, накъостий, доттагӀой шу хилира. ШарӀ дӀа а даьккхина, тӀагӀут аш дӀахӀоттийра. Керстанийн хьукам аш дӀахӀоттийра. Шаьш лелийнарг шуна цундела карийна. Шуьгахь нур хӀунда дац хьуна аьлча, Аша керста нахана гӀо дина дела, шуьгахь нур хӀунда дац хьуна аьлча, аша бусалба нах байъина дела, бусалба нах хьийзина дела. Цундела шуьгахь нур ца хилла дуьнен чохь, цундела шуьгахь нур хир дац я эхарт дийнахь. Цундела хилла шу сийсаз дуьнен чохь, цундела сийсаз ду шу эхартахь. Шуна цхьаллиг цхьа нур хир дац шуна я дуьненахь, я эхарт дийнахь, аьлла царна жоп луш ду Дала.